Su çok cılız akıyor. Depoda su mu bitti acaba? Yok vardı. Hidrofordandır belki. Dur ben bir bakayım. Gece gece bırak şimdi. Yarın yaparsın. The sky is angry, full of clouds. Riding in the distance in the crashing loud. It's cold outside, the rain is pelting down. I hear someone, she's screaming in the dark. It's cold outside, the rain is pelting. Ah nasıl oldu Elif? Acımıyor bile. Kabahat bende aslında. İçinde bırakmışım. Öyle bakmadan alınca da. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Hiç konuşmuyorsun. Bilmem. Hani her şeyi konuşacaktık? Hiç öpüşmemiş gibi mi davranacağız? Kerim ben... Fatma Gül bak, lütfen konuşalım. Aramızda bir gerginlik olsun istemiyorum. Yok gerginlik değil. Ama bu benim için çok büyük bir adımdı. Biliyorum, benim için de öyle. O evdeki geceden sonra... Hani aklımı yitirdiğim geceden sonra... Böyle bir şey cesaret edeceğimi hiç düşünmemiştim. Ama oldu. Seni üzdüysem, korkuttuysam... Yok korkmadım. Yani bu benim elimde olan bir şey değil. Biliyorum Fatma Gül. Ama şundan emin ol ki... senin yaşamak istemeyeceğin hiçbir şey yaşanmayacak aramızda. Bunu bil, tamam mı? 1 milyon lirasını iddiaya girelim ki kesin Mukaddes Hanım arıyor. Kaybettim Meryem abla. Hayret. Alo. Ne yapıyorsunuz bakalım? Yenge. Ben demiştim sana. Ne oluyor kız? Çünkü onun saati geldi, duramaz. İnekler sütlerini şişe Ne oluyor be şişe- orada? Orman yanıyor biz de Kerim'le onu söndürüyoruz. Ne olacak yenge? Yemek yedik oturuyoruz. Allah Allah. Bu ne keyif, bu ne neşe be? Biz burada nelerle uğraşıyoruz? Siz orada keyif yapın bakalım. Niye Meryem abladan aradın? Meryem abla yukarıda unutmuş telefonunu da. Bir konuşsak diyordu o da. İyi bir yaramazlık yok yani. Fatma Gül arıyor. Ha, duymadım çaldığını. Evin önü ne durumda? Ay, evin önü boşaldı maşallah. Dur Meryem ablana vereyim de o anlatsın. Kadir Bey tedbir kararı çıkarmış. Hı? Konuşma yasağı aldırmış herkes için ya. Konuşan konuştu zaten bu zamana kadar. Herkes söyleyeceğini söyledi. Öyle öyle. Ay benim de çok belim ağrıdı bugün ha. Dikkat et yorma kendini.
Aslında bir iki üç günlüğüne yanınıza mı gelsem diyorum ben de. Yok artık. Konuştuk abinle de. Belki bu hafta sonuna doğru geliriz. Tamam, gelin tabii. Oğlan da tutturuyor hala hala diye de çok özledi seni çünkü. Konuşuruz o zaman. Hadi Meryem ablana veriyorum ben. Bana bak, kimle konuşuyor bu? Kim? Alo? Fatma Gül? Canım iyi ki aradın, yoksa ben seni arayacaktım. Söyle ablacığım. Perşembe günkü doğum günü siparişini 30 kişiye çıkardılar. Öyle mi? Güzel. Ben bir liste buldum, üstünde isim yazmıyordu, o yüzden emin olamadım. Pasta çikolatalı mı yoksa Bunun lafı kremalı bitmeden mı? gideceği yok, belli oldu ha. Ne konuşuyor acaba ya? Çift katlı beyaz kremalı olacaktı abla. Hah, o zaman. Anladım. Tamam hadi öpüyorum, konuşuruz sonra. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ha, ne güzel böyle kapıda karşılanmak. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şimdi 2 tane açma börek var. Biri peynirli sebzeli, öbürü de kıymalı, tamam mı? Bunun dışında top köfte var, top mücver var, bir de yaprak sarma. Bak. Kadın kokuyor. Canım anlamadım. Yetiştirebilecek misiniz diyorum. Keşke ben de orada olsaydım. Yetiştiririz canım, yetiştirmez olur muyuz? Hiç hem Mukaddes Hanım da yardım ediyor bana. Ay yok, edemem ben. Belim ağrıyor. Vallahi bana hiç güvenme ha. Ha, hoş geldin abi. Hoş bulduk Rahmiciğim. Uyudun mu Murat? Uyudu, uyuttum şimdi. İyi, Tamam canım benim, hadi ben de seni öpüyorum. Tamam mı? Hoşça kal, çok selam söyle Kerim'e. Fatma Gül'le mi konuşuyorsun? Ben de konuşayım. Alo. Kapatmış. Artık yarın sabah konuşursun ama hepinize selam söyledi. Aleykümselam. Bana bak, buram buram kadın parfüm kokuyor, yemin ederim. Bize ne? Normal bir durum değil bu. Besbelli. Hayır, öyle dışarıda konuştu, içeri girmek istemedi. Öyle öpüyorum, görüşürüz falan. Sen hediyeyi gördün mü elindeki? Kesin o kadın aldı o hediyeyi. Üstümü değiştirip geliyorum yanınıza. Bak, çocuk da uyandı. Tavşan uykusu var bu çocuğun. Geliyorum evladım, geliyorum. Öğrensene neymiş. Ya Mukaddes Hanım, kendin uyduruyorsun, kendin inanıyorsun. Ben ne öğreneyim ya? Allah Allah. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.